musica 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 io posso leggere i nomi dell'azienda lanciando il pomodoro che se è visto dove si va? dove vuoi tu il popolo? io ho un boschetto anche questa cazza me la sono ciucciata semm economists un controllo simparanti escono adesso tipo musik la crocata eiono siamo Ma tua madre veramente non è entrato neanche un colpo è bello che lo stavo anche guardando Ma poi a me è partita brutta ho rischiato da abbiamo rischiato tantissimo una doppietta qui che ha avuti Sto arrivando con tanta grande Ancora per un tanto tanto la non foramento ampere어taataataataataataataataataataataataataataataataataataataataataaaa Quella che hai fatto tu era rocky barba a? Che mostro sei sei un pokemon uscito male E' brutissimo tanto non lasceranno neanche Che giugino no! Ce l'ha ce l'ha ce l'ha ce l'ha ce l'ha E c'è un altro non posso Ma... Tower Cosa c'è Delu? Ti sei bevuto la pozzetta brutta merda Non è rimasto turbante Sei una merda Delu C'era io a Giorgio non ti preoccupare Oggi sono anche i funghietti qua Ciucciatissimo Ce l'ho già Fuck Aspetta che ho trovato nelle mie cure Ah Ma hai trovato che c'è il giaggo? Dai da l'aggapo che non c'ho le cure No ma te l'ho portata qui per te Lo so Ma ti dà l'aggapo mai Ma cos'è sto coso? Vattene via Corsa via C'ho Le annunzavano per prendere danno Ogni volta che prendevo un oggetto della verità Il corrispondente Let's get No ops No ops La stima di power nooo Vabbè dai ragazzi sono passate abbastanza over Andiamo fuori dalla fascia protesta Ragazzi ho gente Come c'è gente? Ma Gabbo ma... Eh potta al 50 qua raga Io pure ho gente qua Io l'ho potuto tenere Ho visto, ho visto, ho visto Ho visto, ho visto Confermo immobile Ti giuro se non ti vedo non esplodo Arrivo power nooo Ma come arrivo power nooo? Ma come arrivo power nooo? C'è Gabbo da solo Vedo gli altri Vedo gli altri Dove sono bro? Ponto sul tuo repentino intervento di lama Sabottatore Gabbo Dove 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 dove? Stando sopra la montagna nord ovest Ma basta sto rompendo tutti i cazzo di cose dove si balla Ok Gianco, il time to attack Ce l'hai qui eh? Lì davanti Bravissimo, bravissimo Sto arrivando Gabbo Sono scesi giù mi sa Quattro alla giù? Qui Mamma mia son tantissimi No bro Uno lo fa Era quello che ho lanciato prima Ragazzi c'è E' sopra di noi E' sopra di noi Ci sta ricadendo in testa Ci penso io a lui qua No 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 Scemonia Ragazzi c'è spuglio Ragazzi c'è Un colpi di pompa Ti sei fatto un team da tre Non hai perso neanche c'è spuglio Non ho perso neanche c'è spuglio ragazzi Infia pulito E' potentissimo Pulito Oh cazzo Ti penso io Gianco Ma cosa ci pensi tu Sopra la montagna pure Scudato sopra la montagna Abbiamo bisogno dell'unità power Quello build è come un folle Ho fatto cadere uno Attento Gianco Scemo nella montagna esta col cecchino Oh cazzo Bravo Uno laserato Fatti due Ce n'è un altro qui sotto Gabo ti sta fissando Laseratissimo bianco Bravo Dove stanno gli altri? Dove vengono anche granate Non lo so ragazzi Ehi non tanti materiali Gli altri Gli altri non lo so Non so neanche se c'è ancora Quello lì sulla montagna Eccolo Fatto Ma è morto un altro Sentilo come svaba Un botto zio Ma perchè sono stracarico Mi sa da più cazzo di perdere Bravissimi Vieni qua Gabo Imi a me Gabo Ti ho messo una cosa Mi sa da più cazzo di perdere Ce lo fa la faccio Oh Ma che è questa cosa qui Deilu Why you do this Ma cos'hai fatto Deilu Why you do this Why you do this Mi chiedo molto perplesso Ah ormai sono abituato Ormai sono abituato a queste cose Quindi Ragazzi ma c'è gente qua Non siete voi Scusa mi devo dare vita Non posso darti una mano Non ti darò una volta Capitana Sto indietro di te paolo Salete il lancio razzi È il momento di utilizzare Forza panca Forza panca Forza panca Forza panca Quello razzo lì fa un casino infinito Delu Io spacco tu quel razzo Delu ma non l'hai preso quel razzo Eh no Delu non sento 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 Questo capendo il cazzo Qua sotto eh Ragazzi l'abbiamo qua No non capisco Sotto sopra Un qualcosa Ci stiamo buscendo Qua Qua Delu ti prego Basta Ma è un casino infernale Va sotto È sotto È sotto È sotto Ah eccolo Ce l'ho io raga Uno è sopra la montagna Ma è lui che sta salendo su Sopra di me Lui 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 Bo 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 È caduto giù Raga Ma è morto No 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 Mamma mia Ragazzi Ci vogliono far cadere Tutto No Mi so Prendere un danno Infinito Colpi Lanciarazzi Nei Gianco Sparito Fammi vedere Se vicino a me Delu Sì Vieni Vieni Dove sono Io Lui Sì Che Nasa Sotto Che Raga Io sono Morto C'ho Pozzette Cabo Ok Raga C'è la seita Questa fa male Salta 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 Poerò Sotto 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 Andare in alto Sotto Sotto Ce l'ho Lì davanti Fermo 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 Sta mettendo La pedala E niente Non ho capito Un cazzo Niente Un casino Della madonna Capo Capo Fermo Fermo E mi sono anche morto Ho messo la pedala Ho messo la pedala Io ho 15 benda Che spara Oddio c'è un lama in quest'albero Guarda capo E' pozzette Canva Venite salite ragazzi No io non l'ho preso Anch'io Ok Non mi servono E l'ho lasciato a bordo Uno è bianco Quello lì bravo E' caduto un po' qui in basso No No Mi hanno preso Copri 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 Mi hanno preso Un altro Sto su Ma Raga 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 Fattino Oh guardate che la safe E' verso di noi Una terra Bravissima No bro Perché Perché Mi Non l'ho spaccato Fra L'ho spediato in un'altra parte Sono stati l'ora Ma era quello telecomando Anche lui lancerazzi Non è mio What the fuck Com'è possibile Eh si bro Non lo ce l'hanno anche loro Lancerazzi Ok bello Andiamo in safe Anche perché Ragazzi Per me C'è l'unico Infatti C'è l'unico Stato Dov'è Ah no Ma sono io Io non capisco Raga Sto pattinando Ma tu mi vedi pattinare Poverò Guarda No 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 Gli facciamo il trick Raga Gli possiamo fare il trick Non posso correre E' un minion Gabbo Non lo uccidere Non gli ho sparato apposta Gli possiamo fare un trick Incredibile Ecco lo sta andando giù Mamma mia Ma c'è questo qui Mi ha tirato un razzo Nella schiena Ragazzi C'è ma vi rendete conto Questo qua che state sparando voi Eeeh Regà io mi suicido Lo finite voi Ok No Lo fa Gianco No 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 Sta buono Gianco Ma non so dov'è Regà io lo faccio Io lo faccio Con il flip Oh mio Dio Oddio L'ha fatto col pompa Oddio E regà sette di vita Sette di vita Morivo Sette qui the Sette di vita A R